Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wadla Jesu. Walamba uSathane. Walamba Sathana. Wadla Jesu. Haleluya. Hallelujah. Mandithathe ithuba ke ndibulise uApostle Sushe noma umfundisi Sushe notata uSiqala utata Jali uProphetess uMatichaba ndibulise notata Komani ndibulise no brothers egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Mandibulele ke ngelithuba lanamhlanje tatjali. Nkosi yam bendingafuni nyani. Amen. Kwizinto zonke endingazenza ayikho into endiyonqena njengale fama ndiyenze. Amen. Futhi hayi mna ndingomnye umzalwane nje noba ndinganganikwa. I don't mind. Amen. Hallelujah. Qha ke utatjali uhlale nendlela. Amen. Noma ndingaya ngaphi, noma ndingamxelela isitolo singaka, ngasoze ndive. Amen. Bendibona ndingekho fit nokuma ke Nkosi yam, hallelujah. Amen. Kodwa ke uThixo emhle elungile. Kanjani ndiye ndathandaza. Haleluya. Ndinokumkhweshina ke kakhulu uThixo uqonda uba Nkosi yam bebengekho nabanye abantu bungabathatha ubashumayeze. Khona siqala manje. Ubathathe bashumayele. Haleluya. Amen. UThixo into asike wayitsho kum sike wathi zilungise ndifuna uthetha. Amen. Wathi yabona ke lo myalezo ndizowubeka kuwe. Akekho omnye umuntu ozofa noma makawuse ngaphandle kwakho. Amen. Hayi nqonwa mna baninzi gqithi ebendingamkhethela bona ndithi makathume bona abahambisa umyalezo. Hallelujah. Amen. Kodwa ke uThixo wathi lungela ukundiva. Amen. Ndicela nje ifoni yam kancinci. Kukhona nje before sizoya ezwini. Kukhona umyalezo uThixo andinikeze wona Tajali ekuthiwe mandikunike wona lo myalezo. Bendiwubhalele tata qha ndifuna uba ndiwufunde ngale ndlela. Xa bendithandaza ngale conference uThixo uye wandixelela lo myalezo. Nkosi yam masuko wayolahleka nyhani ngoku. Njengendluzela yomela amanzi Uthe uThixo ndithi kuwe ndizayifunda ngale ndlela le. Uthe I am here to do the impossibilities. Uthi I have come to deliver, to restore, to heal. Amen. Hallelujah. Uthe kunezinto othi mawuzijonga uzibona uba akukhonakali uba zingenzeka. Uthi ke uThixo uzozenza ezo zinto, wehlile uzokwenza ezo zinto. Hallelujah. Wabe sesithi ke ngoku wathi khakujonge owesifazane. Ebenethombo legazi for 12 years. Sidla ngokuthi xa sithetha ngaye sithethe ngefaith. But this time around uthi Thixo jonga le minyaka for 12 years kodwa naye ndehla ndamhlangula. It doesn't matter ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani kodwa yena nguThixo wehlile to restore izinto ezilahlekileyo, to deliver, to heal, because uyabona uba maybe you're broken, we don't know, kodwa uNkulunkulu namhlanje uthi ndizakuxelela into yobana he's here. Glory to Jesus. Ungasazijonganga ukuthi sizokwenziwa nguwe, sehlile ukuzokwenza. Yes, uthi xa usijonga ubona it is impossible. Kodwa uthi unguThixo we-impossibilities, ezikanye zehlula thina uvela khonapho. Glory to Jesus, amen. Ngaloo mazwi ke uThixo othe mandikunikeze wona, kwazi wena noNkulunkulu. Mina nje ndidlulisa le into endiyinikiwe mandiyidlulise. Hallelujah. Sise second day, amen. Ndiyakholwa ke uThixo ikhona nje into ayibekile enhliziyweni yami azoyenza. Isihloko sami ke namhlanje sithetha nge-church age. I-church age started the day of Pentecost today until the day of rapture. So I will talk about today. Amen. Now, today we are living under the outpouring of the Holy Spirit that umprofeti uJoel prophesy ngaye. Hallelujah. Wathi, "In the last days the Lord shall pour out my spirit upon all the flesh." Wathi ison nedaughters ziyophupha, abanye babona imibono. Hallelujah, amen. Glory to Jesus. Sis usuku lwePentecost kulapho umprofeti uJoel waye waprofesaya, amen, elithi lenkosi uYesu waye wayalela abafundi bakhe uba mabaye bayolinda eJerusalem. Glory to Jesus. Beyolinda isethembiso sikaMoya oyiNgcwele. Glory to Jesus. Elithi izwi lenkosi babehlangene bemoya munye. Glory to Jesus, hallelujah. Lithi ke izwi lenkosi ehlanganeni kwabo kwehla umoya. Hallelujah. Kuba kaloku babebanye, amen. Ubunye babo balichukumisa izulu. Glory to Jesus, amen. Bathi bebanye umoya kaThixo wehla phakathi kwabo. Elithi izwi lenkosi babonakala bethetha ngelwimi zimbi, bethetha ngelwimi. Glory to Jesus. Kuthiwa ke bonke abantu babejongelele babesithi hayi, aba baxelile, kanti bahlelwe ngumoya. Haleluya. Umprofeti uJoel nguye lowo profesaya olo suku olo. Haleluya. Now thina siphila kwintsuku apho umoya kaThixo sowuthululwe phakathi kwethu. Glory to Jesus, haleluya. Umoya kaThixo soya sowuthululwe ngubawo phakathi kwethu, amen. Silibandla likaThixo silindeleke uba njengabantu abathululweyo umoya masibone imibono. Glory to Jesus. Masiphuphe kaloku kuba kaloku umoya kaThixo uthululwe. Glory to. Isimo singasibonanga kanjani. Kuthiwa ngentsuku zokugcina umoya kaThixo uyawuthulula phezu kwenyama yonke. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Umoya kaThixo wehlile. Sigula kanjani? Umoya kaThixo ukhona. Izanayo, izanayo. Izanayo. Singena siphume ecaweni. Ngathi asinamoya. Kanti lithi izwi lakhe ngeentsuku zokugqibela mna ndinguThixo ndiyawuthulula umoya wam phezu kwenyama yonke. Sigula kanjani? Why sibona sesibetheka singabonanga into isenza? Hayi! Nkosi vusa abaprofeti abayibona isasa bathi masihlanganeni izani nami isisa. Glory to Jesus. Baphi abanomoya kaThixo abazohlola umoya bathi lo awubona kaThixo. Today sigcwelele ngabantu abadlalayo because asinamoya. Izanayo, izanayo, izanayo. Holy Makasaya. Kuhlala umuntu kuhlala nasepulpiti. Akekho okhuzayo. Umoya kaThixo wehlela bani? Holy Makasaya. Sokhuza namhlanje. Nahlala narelaxa. Nalibala ukuthi these are the last days. Apho befana umoya kaThixo ubonakala khona. Sisonke izandla. Silibele. Sihamba icawe. Glory to Jesus. Siyazenzela. Kwenze njani? Hallelujah. Akho nentombi eyodwa ebonayo. Akho nensizwa eyodwa ephuphayo. Kwalahleka amaphupho. Bapha abantu abazophupha. Bapha abantu abazofana noJoseph. Babone izinto zingekenzeki. Bapha abantu abazozondwa ngenxa yawephupha abanayo. Glory to Jesus. Hallelujah. UThixo makavuse uJoseph. Abazothi sebelithethile iphupha lingakholeleki kodwa bahlale kuThixo. Glory to Jesus. Ngoba lento ilapha ekuhlaleni noThixo. Hallelujah. Jonga awukwazi ubona imibono ungahlalanga. Lithi izwi lenkosi babehlele eJerusalem belindile umoya kaThixo ngenxa yobunye babo wehla. Sigcineleni ukulinda, sigcineleni ukuva amandla uma sihlangene sibonye. Khula masango. Kwenze njani? Kwenze njani bandla likaThixo? UThixo uyakhoneta. UThixo uyakhoneta ngebandla lakhe. Glory to Jesus. Sibalekeni sincwadini kaHezekiel chapter 37. Jesus. Yes. Jesus. Yo. Hayi, Jesus. Inene, Jesus. Hayi laba. Siphupha izinto ezingenaThixo. Ingxaki yethu sisukile kuThixo. Kodwa namhlanje Verse 1. Saba phezu kwam isandla sikaYehova. Waphuma nam uYehova ndikumoya. Wandibeka etilini phakathi. Yona ke izele ngamathambo. Hallelujah. Wandidlulisa kuwo, wandijikelezisa ngeenxa zonke. Yabona ebemaninzi kakhulu entilini leyo. Yabona ebesomile kakhulu. Wathi ke kum, nyana womntu, ayakuphila na ke la mathambo? Ndathi, Nkosi Yehova, kwazi wena. Wathi kumprofeta phezu kwala mathambo, uthi kuwo mathambo ndini liveni ilizwi likaYehova. Itsho inkosi uYehova kula mathambo ukuthi niyabona ndingenisa umoya kuni ndiyakuphila ke ndiyakunifaka imisipha nimilise kuni inyama ndinaleke ngolusu ndifake umoya ngaphakathi kwenu niphile nazi ukuba ndinguYehova. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. Lord. Hallelujah. Amen. Siphila kwixesha umoya kaThixo othululiweyo. Yes. Amen. Amen. Now siva apha kuthiwa athi uYezekile saba phezu kwam isandla sikaYehova. Waphuma nam uYehova uthi ndikumoya. Akaphumanga naye esenyameni. Njengoba sithanda kangaka uhlala enyameni, silibala ngezinto zikaThixo, silibala ngokuthandaza, silibala ngokufasta, silibala ukwenza isikhathi noNkulunkulu. Uthi wow, uthi weza, uthi isandla sakhe sasiphezu kwam, uthi wayibamba ingalo yam ndikumoya. Awukwazi utyhilelwa zizinto zikaThixo ungekho kumoya. Haleluya. Wandibeka entilini phakathi. Glory to Jesus. Kuthatha uYezekile. UThixo umthatha ekumoya. That means he was connected. Ebe presence of God. Hallelujah. Njengoba thina sizophinde sizame ukuconnecta sizama kuthiwa kuthi ku-hotspot, uhotspot ngokuseceleni kwakho. Ube nawo ungena kumoya. Omnye azathi i-keyboard ayikho masingeke ngena kumoya. UHezekile ekumoya. Isandla sikaThixo sasiphezu kwakhe. Inkosi yamthatha ekumoya. Jonga ukuhlala kumoya kwenza uba wazi iimfihlelo zikaThixo. Yingako uThixo sithi Jeremiya ndinqule ndikuxelele izinto ezinqabileyo. Awukwazi ufumana izinto ezinqabileyo ungahlalanga kuThixo. Ndinqule kuqala mandinguThixo ndikuxelele iimfihlelo zam. Now uHezekile uthathwa nguThixo ekumoya, engekho senyameni, engajongananga nenyama. Indlela esijonga ngayo ukuthi sibetheke kangaka, silibale ngezinto zikaThixo ezifanele sizenze. Problem yethu sijonga kakhulu amanxeba. Uthi ndigruzuke ndinje, yho ngeke. Hallelujah. Uthi ngeke ndiyofika. Glory to Jesus. Now uHezekile ekumoya uthatha uThixo. UThixo ufika umbeka entilini. Okay. Masifika kule ntili, lithi izwi lenkosi kunamathambo omileyo. Omileyo amhlophe akusabonakala nokuthi kwakuke kwakhona. Ukujikelezisa. Haleluya. Sisetile wamjikelezisa. Glory to Jesus. Esetha ejongajonga. Haleluya. Wabona into yobana kunamathambo omileyo. Haleluya. Omileyo angathembisiyo. Glory to Jesus. Uthathwa nguThixo esemoyeni. UThixo umthatha umsa esimeni esingathembisiyo. Awukwazi uthathwa nguThixo ungekho moyeni because wena uzojonga isimo ubone ukuthi isimo sakho asithembisi. Lithi izwi lenkosi wamjikelezisa wathi nyana womntu angaphila na la mathambo. Andiyazi inkosi ithethe nawe kangakanani. Kuthiwa singatshintsha na esi simo? Uthi xa ujonga ipokotho yakho uthi cha. Uthi le nto ifuna umsebenzi, le nto ifuna imali, le nto le hayi ngeke umthandazo ngeke usebenze kule nto, le nto ibifuna nje imali eninzi, sivele siyikhangezise. Indlela esithanda ngayo ama-shortcut. Glory to Jesus. Now uYezekile umamele uThixo. Andifuni nilahlekane nam. Yezekile ufika esimeni esingathembisi. UThixo uthetha naye, ubuza yena. Uthi Yezekile, wena xa ujonga namathambo angaphili. Athi yena kwazi wena Nkosi, because uyazi into yobana akho nto imahlulayo uNkulunkulu wethu. Thina sohlulwa yintoni uma sifika esimeni sithi kwazi wena Nkulunkulu, singena nawe. Yes. Wayesingatsho. Glory to Jesus. Kufike kwenzekeni into elithandabuzisayo eyenza uba simthandabuze uThixo. Kuyahlalwa ebukhoneni benkosi. Xa sowuhlele ebukhoneni benkosi, inkosi ithulula izinto zayo ngoba kaloku uhleli. Ndizogqininisa ukuhlala. Hlalani eJerusalema, hlalani nilinde. Glory to Jesus. Amen. Ngoba sasiphila kubomi apho umoya kaThixo uzothulula. Masibone. Mayikukhathaze into yobana uzibone sowungenile esimeni ungazi uba kwenzeke kanjani. Ukholwa unomoya kaThixo. Silibandla. Yabona apha eSouth Africa. Ithemba noma ngangezicolo but bathembe thina. Siyi-light. That is why sithi izwi lenkosi thina siyityuwa yehlabathi. Uba kungarivesa thina amakholwa singazi, uzobona ukuthi kungenzakalani elizweni. Hallelujah. Glory to Jesus. Sidinga ukuhlala ebukhoneni benkosi. Sidinga ukuyifuna inkosi nezinto zayo. Siphume enyameni. Uthi uYezekile wandithatha ndikumoya, ngathi ndandisenyameni, uthi ndandikumoya. That means waphuma emzimbeni wakhe wangena kumoya. Ngubani lothi inkosi umkhonzayo? Lo ohlanganisa ithambo kwelinye kwelinye. Ithambo lenhloko liyazi position yalo. Ithambo lomlenze liyazi position yalo. KuThixo njani lo? Profeta phezu kwala mathambo, isimo sakho singatshintsha. Profeta phezu kwala mathambo, your life will never be the same again. But kudingeka iprophecy esuka kuwe. Haleluya! Kudingeka wena ume ngenyawo, ube kumoya. Awukwazi uxelela izinto zikaThixo ungekho kumoya. Suka esixukwini, phuma kwi-intanethi, hlala ezwini, hlala kumoya. Uba izwi likaThixo singayithatha njengefowuni, hey, ngoba siyalithanda. Haleluya! Thina sifunda olive, sizoshumayela. Amen, glory to Jesus. Kanti abantwana bakaThixo, umoya kaThixo sowuwile phezu kwabo, ngabantwana bakaThixo abaneemfihlelo zikaThixo. Befuna uba siyaxelela ukuthi kuzokwenzekani kusasa. Hallelujah. Wathi, profeta phezu kwala mathambo, uthi kuwe, mathambo nini, liveni izwi likaThixo. Profeta kweso simo kuso, uthi, simondini, liveni izwi likaThixo. Andazi ujongene nani, kodwa ndizotsho, profeta phezu kweso simo, uthi, simo, live izwi likaThixo. UThixo uyenze ngabomi le conference. Haleluya! Kube funa uba sizazi into yobana kukhona amandla asolulwimini lethu. Akudingeki mna uba ndiprofete ukuze kuyenzeke, kodwa kudingeka wena ube kumoya, ube sebukhoneni nenkosi, uhlale kuThixo. Izinto zikaThixo ziyalilelwa, izinto zikaThixo ziyafunwa, uNkulunkulu uyancinelwa. Haleluya! Awukwazi uhlala unethezeke kubala iminyaka ukuthi wena wasindiswa una 10 years. Haleluya! Kodwa asiboni 10 years, izinto zikaThixo siziboni kuwe. Lithi izwi lenkosi, siyakubabona ngeziqhamo. Bonke bayakhona, kodwa iziqhamo zabo zizo eziya kutsho ukuthi empeleni lo ngunyana kaThixo. Amen. Waprofesaya umprofeti uJoel, wathe ezinsukwini zokugcina inkosi yokuphulula umoya wayo phezu kwenyama yonke. And siphila kwiintsuku zesiprofeto. Amen, apho kuzakalisweke khona isiprofeto akhange yenzakalayo. Izinto zonke sizibona zisenzeka, zinto ziye zaprofetha, kwathethwa ngazo. Amen, glory to Jesus. Ndiyaunderstanda baninzi abaprofeti, bonke baprofeta in the name of Jesus, kodwa le nto idinga amehlo, idinga ukuhlala kwakho nenkosi. Ubuke wahlala, uzokwazi ukuhlukanisa imimoya. Glory to Jesus. Uzokwazi ukuthi lo awungona umoya kaJehova. Amen. UThixo makavuze abaprofeti abazoba bukhali ngena ndlela engumangaliso, kungabi khona mnye ozodlalela lapha. Ayiyona indawo yodlalela. Aba mama bokuqala amasusho, usithi usafakazi, bavele bafike bathathe imayikhi, bahlale kuhle, uqonda, hayi bo, kodwa hlala phansi wena, uzozibhudela ngapha. Now kuthiwa siyabajaja ngoku, kuthiwa hayi. Bayasijaja, bayasijaja. Asithi iqala lilungise, zizani nazo sinjalo, kodwa ifike ilunge. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Inkosi ifuna abantu bayo. Inkosi ifuna ukuthulula umoya wayo, ifuna ukuthetha into izimfihlelo. But let us just position ourselves, guys. Inkosi ifuna ukuthetha, but asikho esimeni sokuyiva inkosi. Ngenxa yoba asikho kwiposition right. Siyamdinga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Uba uHezekile wayefana nathi. Ebezamkhoshini uThixo. Xa emthatha emsentilini athi yo ngandisisendaweni enje. Ibingekho enye indawo egreen, mna ndifuna indawo egreen enamanzi. Wawuzomthatha undisendaweni enjena, wafuna ukuthetha nam, kodwa ukhalela ukuthetha nabanye usendlini. Sinento thetha, sinento thetha. Bapha abaprofethi abazothi thetha Nkosi, ndimamele. Siphakameni sime ngeenyawo. Thetha Moya Oyingcwele, ndimamele. Haleluya. Ithi indlebe yakhe ayikude uba ingevi, kodwa izono zethu zenza uba sibe kude nayo iNkosi. Kodwa namhlanje uma siphuma apha, ndifuna sithethe njengoHezekile, sithi kwazi wena Nkosi. Siphila kumoya sowuphululiwe, kodwa indlela ophululwe ngawo umoya akubona akho ziqhamo, asisaphuphi. Akho nomnye othi ndiphuphe ndimisa u-10 poles ndiyolanda imiphefumlo, akho nto yedwa. Sonke sisuke sozela salala. Phaphani ngoko, kuba imini nelixa ningayazi. Yabuya iNkosi uYesu. Sisuke satyhafa, sisuke sajonga ukubetheka kwethu. Yes, we are great, siyabonakala futhi ukuthi hayi kuye bebuhlungu endleleni, kodwa iNkosi ilinde thina. Angeke ube ne-excuse before the Lord uthi mna Nkulunkulu angizange ndiyenze into ethile ngoba ndandingasebenzi. You can't say that. Apha amaphupho, into esisiphuphayo zimoto ezinkulu, zizindlu ezinkulu. Siphuphane ngombuso kaThixo. Yintoni esiyiphuphayo ngemiphefumulo kaJehova? Ibandla likaThixo xa lilele linje, kungekho nomnye oprofethayo, sithini ngaloo nto? Sithi kuhlala ebukhoneni Nkosi, ifuna ukuthetha nathi, ingxaki asikho connected. Nkosi yona iyafuna ukukhuluma, ingxaki asikho kuphoshe. Salahlekwa ngamaphupho, salahlekwa lulangazelelo lwezinto zikaNkulunkulu. Siyenza nje for ifashion ngoku, sifuna ukubona ukuthi sikwazi ukumema izipikhi ezikhulu, but laa ntshiseko yayikhona yokufuna abantu abakaThixo balandwe, abantu bakaThixo balive izwi likaThixo. Asisashari naseziteksini, asisashari nakwiindawo esihamba kuzo, sithule sithe cwaka, kodwa sinoYesu. Thixo ufuna abantu, Thixo ufuna abantu bakhe. Position yourself tonight. Izinto khawuye kuzijonga ngale ndlela ubuzijonga ngayo. Yes, amathambo omile, kodwa profet, sovula imilomo yethu sithandazeni sonke. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, Jehova namandla.